Zanter 2010 schonn gëtt all Joers am Fond-de-Gras déi gréisst Steampunk Convention aus Lëtzebuerg organiséiert. Den 23 a 24 September hunn dausenden Steampunk-Enthusiastiker an all Alterskategorie de Minett-Park gestiermt. Vu Concerten, Stroossekënschtler an de viktorianesche Marché krut een do alles ze gesinn. Also ass et d'éischt Kéier dat Är hei um Festival sidd? Nee, dat ass schonn e puer mol elo schonn hier, op d'mannst schonn déi drëtt. Awer ech hunn d'Virdeel, datt ech an der Géigend wunnen, dann ass dat hei souwisou must. Jo, et ass déi éischte Kéier, datt mer hei sinn. Mir hate scho vill dovun héieren, mee et ass déi éischt Kéier, wou mer heihinner kucke komm sinn an de Fond-de-Gras. Et ass ganz impressionnant, déi vill Leit, déi hei ronderëm sinn, wéi se ugedoe sinn. Et ass wierklech flott ze kucken. Sind Sie zum ersten Mal hier auf dem Festival, oder? Nein, zum zweiten. Zum zweiten Mal sind wir hier. Wir sind zum vierten Mal hier. Ech sinn hei säit ech vill vill méi kleng sinn, awer natierlech war mäin Kostümer net esou fantastik wéi dat ne. Und die Kostüme selber gemacht oder gekauft? Sie paar paar Details sind gekauft, muss man sagen, aber sie näht selber. Und wéi vill schätzen Sie ungefähr haben Sie schon an Geld gebraucht um. Das zählen wir nicht, nicht wirklich. Wenn es gefällt, kauft man es, wenn es nicht gefällt, kauft man es nicht. Und die Flohmärkte, die vielen Jahre, das kannst du dir nicht merken. Du sammelst einfach und guckst nachher später, was du draus machen kannst. Dann, dann hat man ja nicht nur ein Outfit, sondern man, man hat ja mehr, mehrere zum Wechseln mit den Jahren. Also da, da kann man nicht, nicht wirklich zusammenzählen. Ich habe 10 Stück und 24 Hüte, da weißt du, was da zusammenkommt. Was fasziniert euch am Steampunk? Die Kreativität der Leute und alles freundlich, höflich, man wird respektiert. E toller Zusammenhalt, egal wohin man kommt. Stimmt. Dann, dann die Altersklassen wirklich von ganz jung bis über 80. Das ist also für jedes Alter gedacht. Haben Sie die Kostüme selber gemacht oder gekauft? Teilweise. Und wie lange haben Sie ungefähr für dieses Kostüm gebraucht? Kommt drauf an, wie das Schnitt ist und ja, kann schon mal zwei Wochen, kann auch schon mal ein Monat sein. Ähm, was fasziniert euch am Steampunk? Ja, die Atmosphäre, die man untereinander hat. Man trifft viele nette Leute, man ist sich von Anfang an sympathisch und es ist einfach klasse.